Rituko erimo magega ya Boyce Mairura oyore omo MCA bwe ward ya Masimba goserigwa korwa ase ebikaro bionsi bie County Assembly ya Kisii ase egeka ki'emitienyi ikomi. Nigo egati y'abamenyi korwa ase eward ya Masimba besokire na kogikiria egetambokero ekio abwo ase batebire buna nigo kere mamincha ne richiko. Gokwana ime ya Masimba nigo abamenyi abo barure ogochika gwokoiranigwa ebunge y'ecounty ya Kisii Ase egeka gie chinsa emerongo ene na etano na ebere, gose abamenyi abo bonsi korwa ase ewodi ya Masimba, Nyaribari, babe bagwesokia naboigo gokora okorobekana ase okoiranigwa kw'omo MC obo. Etwachire iga iga kogikeria okorusigwa kw'omorai Boss Mairura korwa ase County Assembly ase emetienyi etano na omo. Etwarorire ng'a eyio nechi gotochanda buna abanto ba Nyaribari Masaba na particularly abanto ba Masimba ward, ekiagera omorai oyo twamochorete, agende maate aria ato represent akore na oversight. Twarorire naende ntomanyete ng'a omogavana na ofisi yaye tiancheti omo MC o Masimba ward. Omo MC o Masimba ward ase eng'encho akorua Nyaribari igo naintwe abanyaribari ntwanchiri na ofisi eyio ya gavana. Na egento gia kabere ase eng'encho omweshimiwa Boss Mairura ago support Matiang'i ase okorigia ekerogo kia oborais bwa Kenya na omosike Ezekiel Machogu ase okorigia obogavana bwa Kisii County, twarorire ng'a ekio ande naki kegerete akona kominyokigwa atari koegwa chingaki ching'ororo, akore egasi eria abanto ba Nyaribari Masaba particularly Kiamu Masimba ward bamotomete achie gokora. Ntotageti korora boss amo na omorai onde nere orusetigwe ebirogo iga aria maate okorokwa ng'a Wycliffe Sioja, aka Mbande, bagokunwa. Ntotagete bagende aria bakwane amang'ana ya omonyaribari, bakwane amang'ana a Nyaribari Masaba, erinde baerese buna batagete Nyaribari esuke motwe, tari bagende ororo bas basumburiwe. Igo onye takoiranigwa gochia aria ecounty assembly, intwe buna abanto ba Masimba ward, Nyaribari Masaba at large, nkoenda tore court, torigie oboene erinde tomanye naki, nki gekogera omweshimiwa agoserigwa korwa ase ecounty, naende intwe tomochorete gochia ororo ato represent. Richiko nabo ritebete ng'a etogochora abarai gochia maate iga aria county assembly, gose gochia Nairobi, senate gose egento okoroka ng'a parliament, bato represent ekiagera tari twensi toragende ororo. Etogochora oyomo oito oria twarorire ng'a nkonyara are buna bono twachorete boss, ogokora egasi engiya, totageti korora naende gakokunwa nonye na edageka nonye na eyemo. Totagete akore egasi yaye buya, egepindi eke iga akorigia ako ako agokorera abanto ba Masimba ward, korwa abwo achenchi korwa oro buna atebire ng'a omong'uso oye iga orarigie obochumbe bwa Nyaribari Masaba, akore ki? Arigie ekero eking'ora twanchire ngomobwate sitore, erinde akenyore agende rogoro iga aria atokorere egasi. Inche Nevans Gesanda Ombati, omomenyi o Masimba Ward, otwatebire iga, Boss airanigwe to the county assembly arepresente abanto ba Masimba ase chinsa emerongo ene na isano isato. Failure to which riori bono namaandamano torakore seriously ekoera ntogwancha abarai baito bagochaywa mono bagochaywa ase eng'encho bare gento ki eke? Bare abanyaribari. Abanyaribari basikwe, bosieranigwe nomwana oria na omo MC oria orusetigwe ebirogo, omo MC o Ichuni, nere airanigwe ebirogo biaye agenderere.